Iran ghe ogie ọba khin, I ye ogie ọba o. Uwẹ gua ye na. Ma do miẹn ọba nẹ, ma do miẹn ọjọ wẹ ọmada nẹ. Emwa ne gha tie mwẹ ogie ọba, I ye ogie ọba o, uwẹ gua ye na o. Ọba ma gie, ọba wẹ yẹn ma gie, ọjọ wẹ ọmada wẹ yẹn ma gie, ọba ma gie. Avbe iyoghan mwẹ ne ọ lele mwẹ. Hello, my country people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. We wan quickly analyze this video wey dey trend for social media since morning. Na about King of Saga, wey im name na Eddie Prince Idahosa Murphy, known as social media president. So the very day our great king invite Eddie Murphy come palace on the 10th of May 2021 with some other presenters for Facebook, say make dem come, make dem come answer the call wey Papa Uwaila call dem for palace. Say Papa Uwaila summon dem for the talky talky wey dem dey talk against Papa Uwaila. Na the very video be this one. So the girl wey the King of Saga send make e go represent am, no be family o. Dem say na e pay the guy. So na the person wey e send, wey e pay money to make go represent am for Oba Palace, na be this. So that very fateful day, as the guy go Oba Palace, go represent Eddie Murphy, na im some people beat am, because when the guy come, they ask am wetin be im name. He come use the name of the social media president, the King of Saga 2021, take chop aduro for there. He say na im name na im be Osaze Idahosa, and who they know as Osaze, na im be the very first son of the King of Saga. Na im first son name be that one, Osaze Idahosa. So na dem come say, ah, as Idahosa, anybody wey dem dey call Idahosa wey relate to King of Saga on social media, Eddie Murphy is an Orionba of Benin Kingdom. So na here dem for dey drive the boy dey go. So who be the King of Saga? Una can see here, the man really ordain himself as King of Saga. So this man na native doctor before as a professional, and later he repented halfway and he became a pastor for 3 months. So when he no see money to pay for church again, and the offering money was not that big, and no tithe, no contribution, no pastor's birthday, because his birthday is coming in April. So before his birthday, that is pastor day, the church come fold up. So he come enter e work wey him first dey work. Na after him first be native doctor for Nigeria, when he come Europe, he come be social media president. So later he come repent. As he repent, come become pastor. From pastor, he come go back to Saga. So una see am, the day wey dem give am titled name, na be this one. The day wey dem make am King of Saga. Una see all the celebration wey him do that day. So the day wey dem dey give you title for social media, you no go wear cloth. Na to use native chalk take write the name wey you dey bear for social media put for body. So na una dey see so, my country people. So as I was saying, my people, so before I go enter into the matter of today, make I just first hail the full aspect. Abeg, if today happens to be the very first time of coming across this video on YouTube, or you have been watching, you have not subscribed, please kindly do by hitting the notification bell, so that anytime I do upload a new video, you'll be the first to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform, and to my returning subscriber, may God Almighty bless and reward you all from your support. As you are supporting me here, may God Almighty surprise you and make way there seems to be no way for you in Jesus' name. Amen. So as we dey talk, na the very guy be this one. So he come come outside today because the video just dey trend for social media since, say this guy say he no be Orionba, meaning Orionba in English mean the enemy of palace, the enemy of our great Oba. Say he no be enemy of Oba because of say na message dem send am, him na messenger. I go leave the video make e play, but make I just analyze small for inside the matter. He say he no be enemy of palace because na message dem send am. Say na social media king of saga na him send am. So, which is the former pastor, Prince Edwin Idahosa, na him send am say make him go represent am for on the 10th of May 2021, this very month wey we dey so. He say him surprise as him reach there, some guys come begin dey beat am say him na enemy of palace for mentioning that name, Eddie, for mentioning the name called Osaze Idahosa. So anybody identified like that as Idahosa that comes from the family of that king of Saga, all of them are enemy of palace. So na me dey take pursue the guy come outside. So this guy na come come out again after that very day on the 10, say he no be enemy of palace, say he don go see our great king and Odionwere Omada, say he don go beg, say na messenger na him be, he go represent king of Saga, the owner of microphone. So he no do anything wrong. So na him make am him dey do this video. So wetin come make me come outside be say people come dey talk for social media, for commenters and people wey dey share and people dey do video say, why be say na night like this around 1 a.m. or 2 a.m. na this guy take go Eguai, take go video? You understand? Who open door for am? Na the very time when dem escort am comot for Oba Palace be this one, say he na enemy of the palace. You understand? So na wetin happen be that. And people come say no, na lie, say this one no be truth. Na in the morning you take go for daytime wey dem escort you comot for palace. Why be say you wan come go beg say you no be enemy of palace, you come go for night? That means no be palace you go, or na backyard na you pass enter, because according to the king of Saga, him dey always dey talk say na backyard na person pass enter matter. So na people come gather talk say no, this guy wey dem dey call, wey use Eddie Murphy name take go palace, use the pikin name take go palace, say na backyard e pass enter the house, dey enter our great palace for Benin Kingdom. So people no believe the truth. So now I come do my finding, I come snap some pictures, make I take look whether na the very place where he go, whether na the Eguai wey he go for afternoon, na he still go for night. And another something wey come get me thinking again, when dem dey do the video, this guy wey he talk say he go beg, say he no be Ogionba, he na messenger. As he go palace for that night, he no come remember where he park him car. That's the analysis number one, the way I take analyze am. Secondly, the road wey he pass enter Eguai, he no come remember the road again. He go right, he go left, he go center, he go backward before he come go front. That is number two. Meaning, the swear wey dem swear for am don already dey work for him body be that. Na question I dey ask you. The third one, the guy no remember say him bring car come palace. He bin wan use leg go house. That one na normal thing? That means the swear don start to dey work be that. Na the very time wey dem swear for the social media president wey dem dey call, wey come, him new name na come be King of Saga 2021. Na the time wey dem take lay curse on am be this one. Okay, my people. And another thing wey I wan come talk again, when dem dey do that video wey him take comot for, wey him take comot for, him wan comot for palace that night, him come dey tell dem say, "Cut this video, cut this video." Meaning dem dey run dey go, dem no want make people know say dem come palace that very minute, because the video no reach 10 minutes, na just 1 minute and some seconds. My people, make una help me analyze this video well well, whether e true true dey okay or not. Wetin the guy do for there, whether e dey okay or not. If na really Eguai e go, why e go for night? Because you were chased out in the morning. So in the evening, he come go do video, and the video wey he do, e be like say na night, like around 1 a.m. for night, na him take go Eguai, go video himself. Because another video, another talk wey he talk for the last one, he say, "Quick," he say, "Cut am, cut am, cut am, cut am," meaning something is fishy. Say e get why he go there, my people. Una understand? So na the matter na I say make I let una know for here. So I go leave the video make e play for una, make una listen to this video, because the guy claim say he no be enemy of palace, he no be Ogioba again. So make dem no call am Ogioba, say na messenger him be. True true, him na messenger, we know. But the person wey send am, na that person wey hold microphone. So Ogioba atọ asunwu. Ahịa, ahịa, Ogioba atọ asunwu. Ogioba waswala je, Ogioba atọ asunwu. Waswala je. Ogioba atọ asunwu. Jale, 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 jale. Jale, jale. Emẹvọ, wa kan mi ọta ga gbe biyan. Ogi ọba na wa e. That was the curse invocation process by traditional functionaries led by Chief Priest, the Obabaifo of Benin, Chief Ekhator Obasogie. The Chief Priest, Chief Obasogie, expressed displeasure over activities of some persons in diaspora who indulge in acts capable of destroying the image of others, adding that the incident resulted to the laying of the curse. Benu wa mana ghi vbe na, ohoghe na ne uwa wa ba ẹre na ne uwa mu khian na, wa wa dobọ ẹre yi vberriọ. Evba ni ọ na tua sẹ, ẹ na wẹ na tie ẹbọ yọ. Others who corroborated the views of the chief priest said the acts of disobeying the Oba and traditional institutions is condemnable and therefore called on those that spread lies and false accusations on social media targeted at tarnishing the image of others to desist forthwith. Ayi na wa miẹn social media na wa khian, na ayi na wa yu nu ria egbe, a gu ivbo wa social media, ne ọ ma miẹn emwi uwu ogieva ẹre, ọ ya to ghe ma vbe presenters, wẹ ne iran wa ta vbe iran na, emwi ne ọ ma zẹdẹ sunu. Kọmwa kọmwa ne ọ ghi ru emwi ni, ke ne ọ ya tama rẹn, ke irẹn ne a vbe ya tama ne ọ ma vbe gualọ otọ ọke kha, ekhua vbe oko ne ọ rre otọ na, ẹbọ ọba ne ọ rre otọ na, ẹ ọ khian gbẹ. Wẹ ne ọ wẹ nẹ ẹmwẹ ọba ghẹ sẹ, ọ gha vbiẹ ohiọ rre. Ọba yan otọ sẹ ẹvbo ebo, ọ khẹke ne ima ye ẹmwẹ ọnrẹn gha ru emwi. Ogbẹn ọmwa ghi họn nẹ vberriọ, ọ ma ho ne ọ ye ẹmwẹ ọba ru emwi. Ọ wẹ ne irẹn ya mu eni Ẹdo rria, ne irẹn ya mu eni ọba rria vbe social media. Ọmwa vberriọ ni, otọ ne ọ Ẹdo, ọ rhan unu rhie ẹre. They, however, added that anyone who fails to heed the call of the Oba Palace remain an enemy of the palace and the Benin Kingdom. Iran wẹ oghian ọba khin, iyoghian ọba o. Uwẹ gua ye na, ma do miẹn ọba nẹ, ma do miẹn ọjọ wẹ ọ ma da nẹ. Emwa ne gha tie mwẹ oghian ọba, iyoghian ọba o, uwẹ gua ye na o. Ọba ma gie, ọba wẹ irẹn ma gie, ọjọ wẹ ma da wẹ irẹn ma gie, ọba ma gie. Avbe iyoghanmwẹ ne ọ lele mwẹ rre iran na khin na. Uwẹ gua, ẹ gua ye na. Ma hia wa rre mwa. Kene iran na vbe gbe mwẹ vbe ẹdẹrriọ, wa ghe eya na khin na. Ẹhẹn. So iran gie mwẹ rre ne I do settle matter. Unu na gie ikọ egbe ikọ, ukọ khin. Mẹ do la wo wo iyoghian ọba, ne ọ dẹgbe tie mwẹ oghian ọba, yẹn oghian ọba o. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Come now, see motor. Okay, waka come this side, make I go. Come this side, come this side. You no carry motor. You don't need. Sir. Kapa. Give me my phone. Give me my phone. You dey here. We'll meet you outside. Okay. Malakala, you follow am? I follow you, pa. Dey with am.